May samanan kakabsat nga nagasat nga aldaw Sabat nga bahay may sa kada tayo. Agyaman tayo kinapo Diyos agsipot kada ito nga gundaway ket agkakadwa tayo manen. Tapno ripaswen tayo kabsat nga iti leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Ket agyaman tayo tadda iti kakadwa tayo nga tultuloy nga isu iti suporta kada ito nga programa tayo. Pa-check nga da kayo ket da kayo dito kadwami agsipot da kayo ket mabindisyonan ka usab. Ket kadagiti bindisyon ni Apo Dios kahit numet nga numabalid ket itedyo met kadagiti gagayem tayo tapno tinaimbag nga damag iti panagiinadal tayo ket i-share tayo met kakabsat kadagiti gagayem tayo uray pay Facebook kakabsat. Kada ito nga gundaway ket kayat po nga kablaawan kayong amin. Kada digiti gagayem tayo nga kadwa tayo nga agad-adal malipod pa jay US uray pay kadigiti nga duma-duma nga nasyon Canada and uray tinteramente kakabsat nga Pilipinas ket adu digiti kakadwa tayo ket agtultuloy nga ni Apo Dios iti maydaydayaw kada itoy nga gundaway. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios. Giyaman kami launay kada ito nga gundaway nga isu iti inted mo manen kada kami. Giyaman kami Ama sipot iti tulong mo nga sirib nga kaputa trono. Ket maipaawat kada kami. Dayjay kinapatag iti karim nga sika iti Dios nga mangbindisyon kada kami akas iti karim nga binindisyonan ni Abraham. Dagitoy kadi nga adalin ni Ama. Ket isuda iti mangpatibker kadayjay nga panagpamati ni ka. Mangyeg kadayjay namnama nga dadayjay ururayen mi nga nagasat nga gundaway nga agawid kaminton ita pagariam. Tapno matungpal to Dios dayjay nga kari. Kada kami nga anak mo ket adda kaminton nga makikaduken ka itag nanayon nga awan ingana. Giyaman kami iti panakikadua ti Santong Espiritu kada kami. Itinagan na po mesos dinawat na ito. Amen. At datayon kakabsat iti lesson number 5. Iti paulo na the children of promise, anak ti kari. Ket amun tayo kakabsat nga iti inadadal tayo ket daytoy kari, the covenant. Nga ni Apo Dios simrek iti maysa nga tulag, isuna ket nagkari kini Abraham. Ket dayjay manen iti kayat tayo nga adalen itatta kakabsat nga gundaway. Nga serken tayo nga naununag. Dayjay kari ni Apo Dios kini Abraham. Ket kayat nga iturong iti leksyon tayo kakabsat. Nga iti panawin tayo itatta. Iti panawin ko ken iti panawin mo. Datayo kakabsat dayjay mairaman kadaytoy apaset iti intay adalan anak ti kari. Children of the promise. Iti paset a mayulo ket masarakan iti Mateo 28 verse 20. Lo, I am with you always, even unto the end of the earth. Daytoy nga kari kakabsat.
isu iti inted ni Apo Jesus kadagiti adalan, nga kalpasan nga imbilin na kadagiti adalan, nga apanda nga ikasaba, apanda nga isuro, dagijay nga insuro na kadakwada, kadagiti amamin at tao dito'y lubong, iti karina ni Apo Diyos, makiadda akto kada kayo. Ingana iti panungpalan, iti lubong. Sublin tayo maning kausat, anya da ito'y akari. What is this covenant? Mabasa tayo, iti Genesis 28 verse 14. Kunana ni Apo Diyos, nga inkarina kini Abraham, in thee and thy seed shall all the families of the earth be blessed. Anyan akari kakabsat. Di ka katungtong ni Apo Diyos ket ni Abraham. Kunana, ken ka, ken iti kapututang. Amin to apang pamilya dito'y lubong ket mabendisyon na. Kaya't ni Apo Diyos nga mangrugi ken ni Abraham, inggan nga dagiti kapututan na ket agbalindan to nga bendisyon kadagiti amamin a pampamilyas dito'y lubong. Amon tayo manang kakabsat, dagiti partis kadaytoy tulag, daytoy covenant nga ayan daytoy kari nga isu iti adalan tayo. Umuno na ito'y leksyon tayo, kalpasan nga inusar ni Apo Diyos iti dua anagan na iti naglabas a leksyon tayo. Anya di ginagan na Apo Diyos ni Jesus inusar na Yahweh ken El Shaddai. Dahito iti inusar na idinapan lawas a leksyon tayo kakabsat. Inusar na ken Abraham. Iti inbaga na ken Abraham nga siya, inusar na diyanagan na, Yahweh ken El Shaddai. Makitulagak ken ka. Ket gaputat ni Apo Diyos, inusar na itinagan na. Dayjay anagan na aman nakabalin amin. Ket masapul nga takdiran na dayjay inkarina kini Abraham. Iti leksyon tayo kakabsat, inusar ni Apo Diyos iti maysamanen panangiladawan na no sa sino isuna ken iti panakirelasyon na kini Abraham. Basahin tayo iti Genesis 15 verse 1. Kunana ni Apo Diyos, after these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision saying, fear not, Abram, I am thy shield and thy exceeding great reward. Anya iti kunana ni Apo Diyos. Di kaagbuteng Abram, salakniban ka iti amin apegad, ken ingka iti naindaklan agungguna. Dua akarin ni Apo Diyos kakabsat. Ni Apo Diyos kuna na siyak iti salaknib mo, I am your shield. Ket agsipod ta siyak iti salaknib mo, kunana ni Apo Diyos ken ni Abraham, ited kuntuken ka iti dakkel agunguna. Anya daytoy agunguna kakabsat. Masapul nga kitain tayo dayjay nga taray iti panakitulag ni Apo Diyos ken ni Abraham, iti kayat ni Apo Diyos ta pinili na nga rod ni Abraham. Kunana ni Apo Diyos ket and thy
exceeding great reward. At danto iti gungun nga dakkel launay nga agpaiken. No kitkitaan tayo kakabsat. Nga ni Apo Diyos kit kayat na nga adadtoy ni Abraham no kasano iti panang bendisyon na ken ni Abraham dayjay nga naited ken kuana adakkel agunguna. Dagiti tattao nga makakita iti panagbiag ni Abraham ken iti kapututan na. Maisubli dayjay dayaw kadayjay Dios nga isu iti nangikari ken ni Abraham dayjay adakkel a bendisyon. Iti pagbuongan ni Abraham kakabsat. Isu daytoy. 75 years old na, idi ayaban ni Apo Diyos arumwar manipod iti balay ni Amana, kundi iti amin ang kakabagyan na, ket kunana ni Apo Diyos, ingka iti daga, nga isu iti ipakitak tuken ka, adaga nga isu iti tawid mo. No alain tayo, 75 years old ni Abram, ni Sarah, kakabsat ket 65 years old. Uray pa'y kadaytoy a panangayab ni Apo Diyos kadagitoy nga agasawa ni Abram ken ni Sarah. When imay ken ni Abraham dayjay panagtalek, dayjay panagtalek nga adday iti panagtungpal na, ket naibaga iti Biblia ket inbilang ni Apo Diyos ken ni Abraham akin nalinteg. It was counted on Abraham as righteousness, dayjay panagtungpal na kadayjay nga inbaga ni Apo Diyos. Subyan tayo dayjay inbaga na ni Apo Diyos. Saan ka nga agbuteng? Fear not. Anya gamin dayjay karina ni Apo Diyos ken ni Abraham. Dayjay karina ket aramiden kanto adakkel a nasyon. Idi ayaban ni Apo Diyos, manutawin na ni Abraham, 75 years old. Ni Sarah, about 65 years old. Awan dua-dua kakabsat. Dayjay panagpamati ni Abraham ken ni Apo Diyos. Ket umay ken kuana met dayjay panagamak nga dayjay inkari ni Apo Diyos ket asaan ang matungpal iti panagbiagda ken ni Sarah. Dayjay panagbuteng ni Abraham adda iti inaramid na kakabsat nga saan nga isu iti paset dayjay plano ni Apo Diyos. Adda iti anak ni Abraham ken ni Hagar, isuna ni Ismael. Ngem iti kunana ni Apo Diyos, Abraham, saan nga sika ken ni Hagar? Kinatulag ko. Sika ken ni Sarah, iti kinatulag ko. Anya dayjay puon iti panagbuteng. No daduma dayjay tawen, the age, kinuray pa hindi salunat kakabsat, the physical condition, iti bagi ni Abraham ken ni Sarah had caused fear ken ni Abraham. That fear had caused Abraham tapno aramidin na dayjay
Amuna apan nakatungpal di karin ni Apo Diyos. Ngem ni Apo Diyos kuna na saan ka ngagbutay. Laglagi pa Abraham kuna na siyak iti nagkariken ka. Siyak matlaeng iti Diyos amang tungpal kadayjay nga inkariken ka. Ket inusar ni Apo Diyos iti maysa annagan, shield, salaknib. Ket kunana ken Abraham, siya iti salaknib mo. Siya iti mangited, iti addu agunggunaken ka. No itultuloy tayo kadayjay nga istorya kadaytoy nga panangikari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Naguray ni Abraham iti 25 years tapno matungpal dayjay akari. Anya digitoy akari nga isu iti pinagputputan ni Abraham kakabsat. Umuna akari isu iti Genesis chapter 12 verse 1. Ni Apo Diyos inkarina ken Abraham, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Nyati ko na Apo Diyos, I will make you a great nation. Bendisyonan kanto, ket itinagan mo agbalintu nga takkel. Iti may kadwa akari nga isu iti pinatputputan kakabsat ni Abraham, masarakan iti Genesis 22 verses 17 and 18. In blessing, I will bless you, and in multiplying, I will multiply your descendants as the stars of the heavens and the sands of which is on the seashore. And your descendants shall possess the gates of their enemies. In your seed, all nations of the earth shall be blessed. Nagpintas akari. Kunana na Apo Diyos, iti panang bendisyon ko ken ka, iti panang adok, iti kapututam, no awan iti pamati kakabsat ni Abraham. Kumusta kuma daytoy akari ni Apo Diyos kenkwana. Idin baga na, and in multiplying, I will multiply your descendants. Kasano kaduna, kas kadagiti bitbituan iti langit, ken kas kadagiti darat iti igid iti baybay. Sana innayon kunana ket dagiti kapututam amin a nasyon dito'y lubong ket mabendisyonan. Anya tinbaga na Apo Diyos, agsipod ta tinungpal mo iti inbagak ken ka. Anyan kakabsat nga kapadasan ni Abraham. Pinili ni Apo Diyos ni Abraham nga agbalin nga isuna iti ama, iti dakkel a nasyon, ta iti kababalin a nakita ni Apo Diyos ken ni Abraham, agsipod ta tinungpal mo iti inbilin ko ken ka. Naglagipin yung blessings comes in obedience.
Ulit kakabsat. Blessings come in obedience. Dagiti bendisyon nga ikari nga isu iti ited ni Apo Diyos. Ket malukatan dayjay ruwangan nga paglabsan dagiti nga bendisyon manipud ti trono ni Apo Diyos nga umay kadatayo kakabsat. Gapu iti panagtungpal tayo iti inbaga ni Apo Diyos. Sublin tayo kakabsat dayjay kapadasan ni Abraham. Ti kari na Apo Diyos aramiding kanto adakkel a nasyon. Ragsak ni Abraham, ragsak ni Sarah, idinayanak ni Isaac. Sangagasot iti tawen ni Abraham, siyam apulo iti tawen ni Sarah. Anya iti kunanan na Apo Diyos. In your seed, all nations of the earth will be blessed because you have obeyed my voice. Dayjay panagtungpal ni Abraham. Ket dagiti amin a nasyon diti lubong ket mabendisyonan da. Naggapuan na daytoy kakabsat a kapadasan ni Abraham. Malagip yu iti aganayon nga 120 years iti tawen na ni Abraham. Nagparang ni Apo Diyos kenkwana ket kuna na Abraham, alaem di anak mo. Ket mapang kayo iti bantay nga isunto iti bagak kada kayo. Manen, denggen nyo dayjay kunana ni Apo Diyos, because you have obeyed my voice. Likod kadaytoy nga panangibilin ni Apo Diyos kini Abraham, nga idaton na ti anak na. Malagip ni Abraham ti kari ni Apo Diyos kenkwana. Nga babaen ken ni Abraham, ken iti kapututan na, ken dagiti amin ton nga kapututan ni Abraham. Dagiti amin nga pamilyas diti lubong ket mabendisyon. Daytoy kadi akari aglipas maputed kadayjay nga inbilin ni Apo Diyos ken ni Abraham. Inka idaton ti anak mo wen ti bugbugtong nga anak mo nga nisa. Manen iti kunana ni Apo Diyos, because you have obeyed my voice. Awan duwa-duwa iji kapadasan ni Abraham ket kunana nuni Apo Diyos inikan na kami ti anak iti panawen nga saan kami kumangaganak. Daytoy nga Diyos nga nagsao nga inbagana nga awan iti imposible kenkwana. Agsipud ta isunan ni Yahweh, isunan ni El Shaddai, isunan iti salaknib ko. Itatanten baga na Apo Diyos inka ket idaton mo iti anak mo. Na isurat, Abraham obeyed God. Amuyo ko kabsat, anyan nga kapadasan, idi nga ni Isaac ken ni Abraham
agkagduada nga imuli iti bantay. Pudno launay iti kunana iti Biblia. Proverbio 22, versikulo 6. Isurum itubing iti dalan masapul nga pagnaan. Tauray tuno lumakayan saan lang ito nga pagpanaw. Nakita ni Isaac, dayjay a panagbiag iti amana nga ni Abraham. Panagbiag iti panagtalek, panagbiag iti panagtungpal no anyaman iti inbaga ni Apo Diyos kenkuana. Nga idin nga saludsuden ni Isaac ni Abraham. Ama, ayan na nga daton. Ket iti sumbat ni Abraham, anak sika iti dinawat iti Diyos. Mismo nga ni Isaac, isunay iti simmagpat, imuli di altar nga inaramid da nga agama. Mismo nga ni Isaac, isun iti nagidda. Kaya't ko kakabsat nga kitain nyo, idi agsabat iti mata, dagitoy nga agama. Kunana di anak, ama, aramidem akas ti inbaga ni Apo Diyos. Anyan apan nakatungpal kakabsat iti pamati ni Abraham kani Isaac. Nga idin nga makita ni Apo Diyos nga dayjay nga kababalin ni Abraham nga inpakita na kini Isaac nga anak na. Agsipod ta tinungpal mo iti inbilin ko kenka. Obedience was the key and is the key to our relationship with God. Laglagipin nyo kagabsa. Dahil pa nagtungpal, akas di pa nagtungpal ni Abraham, iraman tayo ni Isaac. Isu kakabsat iti tulbek iti bendisyon. Apan tayo di paulo iti eleksyon tayo. Anak ti kari, children of the promise. At dagitoy ni Abraham, dagitoy nga simar sa runo kakabsat, nga kapututan, ket isuda, dagitoy dagiti anak, iti kari. Dayjay kunana ni Apo Diyos, nga babaen iti panang bendisyon ko kenka. Dagiti amin a nasyon diti lubong ket mabendisyonan. Di saludsod, nairaman ak kadi, nairaman ka kadi, maibilang ak kadi, maibilang ka kadi, nga anak ti kari. Tapno dayjay nga bendisyon, nga isu iti inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ket isumot iti lakamen tayo, agpaaymet kada tayo. Agsipod tano anya iti inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Ta inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham, ket inkari na ken dagiti amin to akapututam, and your seed. Naibilang ka? Naibilang ka? Nalawag kakabsat iti kunana
iti Biblia. Galatians chapter 3 verse 29. And if you are Christ, then you are Abraham's seed, heirs according to the promise. Agyaman na kinapo Diyos na ibilang ka. Nga agtawid ka dayjay akari. Ulitin tayo kabsat, anya dayjay akari. Nga ni Apo Diyos, itid na ni Abraham, iti na isang sangayan a bendisyon. Ngem dayjay pa ng bendisyon na ni Abraham. At damit kakabsat iti obligasyon nga sumurot ka dayjay a bendisyon. There is an obligation that goes with the blessing. Anya dayjay nga obligasyon nga iti amin a pamilya ket mabindisyonan. Kitahan tayo kabsat, adalan tayo. Anya iti kunana ni Pablo? No adda ka ken Kristo. Babayan iti pamati ka kabsat. Inawat tayo ni Apo Jesus akas manlubot tayo. Babaen iti pamati datayo digiti kamkamang iti nailangitan a pamilya ni Apo Diyos. Tanalawag iti kunana ni Juan. Dahil sa sino man amamati ken ni Apo Jesus, maibilang nga anak iti ama. Agsipod ta, naibilang nga anak iti ama. Isumeten iti kapututan ni Abraham. No anyang iti inkari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Gaputa inawat tayo ni Apo Jesus akas personal a manlubot tayo. Dayjay akari ni Apo Diyos ken ni Abraham. Kari na maten ken kakabsat. Kari na maten kanya. Isu nga datayo dagiti anak ti kari. Ada bendisyon, ada obligasyon. Ulitin kabsat. No adda iti bendisyon, adda iti obligasyon. Kitain tayo kabsat, dayjay kinapateg tayo kini Apo Diyos. Di kunana ni Apo Diyos, baiten kini Ellen White, it is Sons and Daughters of God, page 77. Christ has not a casual interest in us, but an interest stronger than a mother for her child. Our Savior has purchased us by human suffering and sorrow, by insult, reproach, abuse, mockery, rejection, and death. He is watching over you, trembling child of God. He will make you secure under His protection. Our weakness in human nature will not bar our access to the Heavenly Father, for He died to make intercession for us. Anya iti kunana ni Apo Diyos. Ni Apo Jesus, babaen iti ayat,
panagsagaba, ipapatay na ije cross ni Apo Jesus. Inbilang na ka nga napatag kenkwana. Napatpatag uray pay ngem iti ina, iti panagayat na, iti anak na. Kapsato, kasjay iti panangkita ni Apo Diyos. Kada tayo nga anak iti kari. Laglagi pa nyo kapsat. Ni Abraham iti pinanawan na iti dagana. Inkari ni Apo Diyos kenkwana. Iti daga nga papanan na. Ngem no alaen tayo di Hebreo kakabsat, Kapitulo 11. Babaen iti pamati saan gayam ang nailang naidagaan adaga iti addaye panunot ken puso ni Abraham. No di iti pinampanunot na dayjay nga syudad nga ni Apo Diyos mismo iti nang patakder nga isunto iti tawiden na by inheritance isu ti ited ni Apo Diyos kanya. No kitaan tayo nga rod, anya dayjay akari. Umuna, kari iti bendisyon, iti agdama a panagbiag. Iti inkarinan ni Apo Diyos ken ni Abraham kunana. Pinili ka, ket babaen ken ka itid kunto iti adu ken dadakkel a gunguna. Tapno daydi panakakita dagiti sabsabali anas nasyon, sabsabali a pamilya. No kasano iti panambindisyon ni Apo Diyos ken ni Abraham. Saan nga ni Abraham iti makita da? No di iti dayjay Diyos anang ikari ken ni Abraham. Ikadayjay nga bindisyon. Mikadua. Kari iti salaknib. I am your shield. Adu digiti panggepen iti kabuso. Adto ni Satanas, panggepen na nga ited kada tayo iti adu apan nakasubok, adu asulsulisog, ngem ti kunana ni Apo Diyos, siya iti salaknib mo. Siya iti salaknib mo. Kadaytoy nga panangikari ni Apo Diyos nga isuna iti salaknib. Denggenyo ti inbagana kabsat ni Ari David iti Salmo 144 verse 2. My loving kindness and my fortress, my high tower and my deliverer, my shield, and the one in who I will take refuge, who subdues my people under me. Anyan kakabsat nga panangiladawan ni Ari David. Kadayjay apan nakirelasyon na iti Diyos ni Abraham. Kunana ni Ari David, isu ti salaknib ken sariked ko. Ti salinong ken salakan ko. Tinatalged akamang ko. Iti tiyempo iti adu ariribo. Pudno launay dayjay kunana ni Apo Diyos ken ni Abraham. Imbagana met ken ka
ken kanya. Akas di pa nang ibagana ken ni Ari David. Di ka agbuteng. Tani Apo Diyos, isu ti salaknid tayo. Isu iti sariked-ked tayo. Isu iti salinong ken salakan tayo. Isu tinatalged a pagkamangan tayo. Denggen nyo kakabsat, iti inpalawag ni Pedro, ken ka, ken kanya, ken dagiti amin nga imawat ken ni Apo Jesus, nga naibilang nga isu iti kapututan ni Abraham. By faith in Christ, you are Abraham's seed. Dahito iti kunanan ni Pedro kakabsat. Umuna Pedro 2, versikulo 9. But you are a chosen generation, napili a puli, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. No adda bendisyon, adda iti obligasyon. Anya iti kunana ni Pedro, anya di bendisyon. Datayo, dayjay napili. Padi nga agserbi iti Diyos nga ari. Nasantuan ang nasyon. Tattao na tayo iti Diyos. Inruar na tayo manipod iti kasepngatan, ket inpan na tayo iti nakaskas daaw, alawag na. No, adda bendisyon, adda obligasyon. Anya iti obligasyon. Denggen nyo di kunana, pinili na kayo amang ipakaammo kadagiti nakaskas daaw nga aramid na. Ni Apo Diyos nga nang tungpal iti karina ken ni Abraham. Isumet lang iti Diyos nga mangtungpal iti karina. Agsipod tada tayo ti anak ti kari. We are the children of the promise. Anya digiti nga kari. Kari iti panagrangay iti panagbiag. Kari iti agnanayon apan nakikadwa di Apo Diyos kada tayo. Tayo suti kunana di paset amayulo. Lo, I am with you always, even to the end. Kari iti panagtawid kadayjay nga agnanayon a pagarian nga insagananan nga agpaay ka na. Kakabsat ko, sika dayjay anak ti kari. Agsipod ta ni Apo Diyos iti nangikari ken ka. Dayjay nga Diyos nga isu iti nangikari. Tungpalen na dayjay akari na. Laglagipin tayo ni Apo Diyos. Inted na iti kapadasan ni Abraham. Anya kababalinan ni Abraham? Nagtungpal kadayjay inbilin ni Apo Diyos.
Babaen ti parabor ni Apo Diyos, itid na kumamit dayjay nga kababalin ni Abraham. Kanyam ken kanya. Dati kunanan ni Mrs. White, the happiest place on earth is the place where God would have him to be. Niya po Diyos timang bendisyon kada ito inadal tayo kapsa. Laglagi pa sika, anak, tikari. Ni Apo Diyos nagkari nga agpaay ken ka. Ni Apo Diyos tong palen na itiin ka rin nga agpaay ken ka. Ni Apo Diyos kuma iti mga ramid akas itiin ka rin. Agsipog ta ni Apo Diyos ay ayatin na ka. Agkararag tayo kapsa. Agyaman kami ama. Tababaen iti pamati mi ket ti anak mo. Inbilang na kami nga da kami ti kapututan ni Abraham. Ket no anyaman mo Diyos dayjay kari nga inted mo ken ni Abraham. Isumat dayjay kari nga ited mo kada kami. Nang nangrunaw Diyos iti kari, iti bendisyon. Bendisyon ana materialan, bendisyon ana espiritual, bendisyon mo Diyos urepay na pisikalan. Ngum nang nangruna, dahil bendisyon nga makipagnaid kami tuken ka itapagarian. Iti asidegen nga tiyempo, nga ibaon mo ti anak mo Diyos to may nakamiala. Tulungan na kami akas iti panang bendisyon mo kani Abraham. Agbalin ko maama akababalin mi akas ti kababalin ni Abraham. Nga tungpalen mi iti anyaman nga inbilin mo kanya. Agyaman kami o Diyos, tas sika iti Diyos nga simrek iti maysa nga kari. Agyaman kami tatungpalan da ita nga inkarin. Ket babay niti pamati pet-petan mi ama. Dagita nga karkarin nga intet mo kadakan. Itinagan na po mesos dinawat mo digito. Amen. Amen. Laglagi pa ninyo ko sa ti paulo iti eleksyon tayo. The children of the promise. Sika ken siya maibilang nga anak iti tayo. Ket ni Apo Diyos nga nangikari, agpamati tayo kenkwana, kaisuna ket mapagtangkan, nga tungpalen na iti anyaman nga intay. Sapay kumata, iti leksyon tayo, ket nagbaling nga bendisyon, kada kayo. Ganano may nga lawas, ni Apo Diyos iti mang bendisyon, kada tayo. Happy Sabbath. Ket sapay kumata naragsak tayo nga makita dua kadagiti kakabsat tayo ti pamman. Ket iti panagtitipon tayo agkikinnablaaw tayo to kuma. Kada tayo dagiti agkakabsat anak iti kari. Maminsan pa, thank you very much. Ni Apo Diyos namang bendisyon. Happy Sabbath.